Dis maman, un ange ça vole? Ben oui. Mais pourquoi alors la voisine ne vole-t-elle pas? Pourquoi tu dis ça, chérie? Parce que papa a appelé la voisine mon ange. Quoi? Attends, quoi? Regarde par la fenêtre, chérie. Je vais aller chez la voisine. Regarde bien. Elle va voler, mais loin, mais très, très, très loin.